Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angkuliak mamak, imam khatib, labai pagawai. Kito hormati para pengurus pembangunan Masjid Nurul Jadid Padang Subulungkiang. Ada galak, ada galak. Ada galak. Apo namo kampuang siko, Dek? Iyo, Padang Sibalungkiang. Oke, lah. Salah sangenek tu nyo, iyo bana salah tu dah, ya. Sabarunnyo yang ambo hormati, tantu sajo mamak-mamak, apak-apak, adiak-adiak, pemuda dan pemudi, umumnyo muslimin dan muslimat, baik yang berhadir ataupun yang tidak berhadir, baik yang di kampuang maupun yang di rantau, umumnyo seluruh masyarakat Padang Sibalungkiang yang mengikuti acara sambut Tahun Baru Hijriah. Tapeknyo kini kito lah tibo di 10 Hijriah. Di lengan kito bilangan Khamsiah. Sahari mulonyo di awak ari Akaik. Akaik-akaik salapan, Sinayan sambilan, 10 kini Salasa. Suportif, sia dunsanak ambo nan lai puaso tadi, co tunjuak tangan. Jamaah nan di siko ndak ado puaso surang lai. Alhamdulillah, lai tu, lai babuah ciek, ciek nyo. Sabanyak ko awak ciek puaso deh. La ilaha illallah. Patang dah dulu. 5 menit. La ilaha illallah. Ado baa tu awak baruih, bagaimana? Salanjuiknyo, Bapak Ibu, basamo-samo malam kini jo ambo bersyukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan karunia Beliau dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salah, Alhamdulillahirabbil. Salawat bairiang dengan salam nan manganduang kamuliaan dunia sampai akhirat, selalu kito hadiahkan kapado arwah junjungan kito, yaitu Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah. mamasuki tahun baru Hijriah, apo nan ka awak buek? Apokoh sakadar mandanga caramah tuanku atau sutek sajo? Apokoh sakadar maramikan musajik sakali kini sajo? Tentu tidak, dunsanak. Kok maoh-maoh urang Padang Simalungkiang, awak di dunia ko ndak lamo iduik doh. Kalau iko roman, Mak Datuak lah bara umua kini? Bara? 20 bara? Bara, Mak? Lah 90 umua, Mak? Ah, patuiknyo kalah mati ni. Tapi Allah masih sayang ka mamak kito. Masih maagiah umua. Galak itu loh. Nah, artinya, dengan maingek iduik ka batuka jo mati, sanak. Dek maingek dunia ka batuka jo akhirat, jo jarok. Jarok ko mamak di si Johan tu, sanak jo. Si Johan tu sanak jo dak? Mamak jo, ya kan? Atau mamak jo, ko bakawan si Johan. Ado ciek lai kakak Johan ko, kakak si Johan ko namo e sia tu di, Dasar, ado satu di ateh. Urang banyak di sana. Ya, rokok pitih banyak, rokok sawit, rokok mahal, ya. Patang ko gie 500 juta. Dibali sawit ago 18, dijua ago 12, ya. Dibali sawit ago 1000, dijua ago 600. Tu pangasian urang peron baru. Buat di apo bali sawit ko, jual duit jo. Tapi duo 150 juta, ampia 1 juta kanai jo, je. Nah, baa tu, jo. Sasakali, jan manggaleh ko bauntuang ciek je pandai, Pak. Manggaleh ko iyo ado bauntuang, ado baugi jo. Kalau bauntuang je, tapi pandai jo katonyo. Katiko baugi tu, katiko ugi tu, a nan takana di awak. Ai, ko nan paralu. Nyo awak ko adang-adang sakik, adang-adang sanang. Sadang sanang, tibo sakik, a takana. Sadang kayo, tibo bansaik, a takana. Sadang baelok-elok, lai bini, a nan takana. A nan takana. Nah, kini Bapak Ibu yang menghormati, kalau lai takana iduik ka mati, dunia ka baakhirat, mangko momen tahun baru Hijriah hari ini, kito pagunoan untuak kembali, untuak start, untuak mulai menyiapkan diri untuk mati. Kalau untuak dunia ko mah, ko mah lah super beton sadolah. Lah baoto awak, lah bahonda awak. Ambo ka Padang Simalungkiang ko lah acok diundang, ka surau ko lah acok ambo. Tapi paliang rami kini baru dia. Paliang rami kini baru. Kalau hak kamau urang ko lah. Iyo, barami, iyo, barami, iyo, barami. Bama, kayo kini barami, barami di bawah. Ah, tando ai mak tu, tando lai takana dek ewe ka mati. Masuak alam kan? Kalau cibuak di ombel je, senior dia tu besar lah. Kau masih lapang. Ah, kau dek jalan diambek dek jauah salah ya. Ayo tu dekat dulu. Oh, wah. Bapak Ibu, indak dunsanak ambo yang hadir, dari hati yang paling dalam kito katokan kini, andai kato ambo batanyo terus tarang sajo, ko maaf dunsanak, baiak adiak-adiak pemuda, baiak amak-amak, ande-ande, baiak uda-uda, urang sumando, mamak-mamak, urang tuo jo pusako, andai kato bisuak pagi, bisuak pagi apo hari isuak ini? Katakan ado hari bisuak je lah. Mapa ngana? Ah, kalau tarik pucuk kareh, sabab biasa katiduran di surau. Tapi dia daripada lagi ni, bentuk urang bujang je, bentuk urang bujang. Karena bini tu cina cina ya. Ayah tu, mantap. Makasih, wah, dia dulu. Ah, boleh, ha? Andai kato bisuak pagi sanak, andai kato bisuak pagi, ande-ande, mati kok bisuak pagi mati, alah cukuik nan ka dibao mati. Tuan yang menawaran, yang Oi, dunsanak sagalo urang, ah, nan urang je pulo batanyo lai. Cubo lah, mak nan manjawek. Dah kalau disabuik urang ko taraso dek tu nyo. Sagalo urang, kok bisuak pagi wak mati lah cukuik kalimo mati. Tolong cari kaji. Mati ko baso Padang Sibalungkiang, pulang kampuang mati. Kampuang awak ndak di Sibalungkiang ko doh, teh. Kampuang awak ndak di Sumatera Barat, kampuang awak ndak di dunia ini. Kampuang awak tu adalah wabil akhirati hum yuqinun. Akhirat kampuang awak, jo. Wak buek rumah, wak bali oto, bali ladang sawit, bangun rumah, pangkek tinggi. Itu semua fatamorgana saja. Samo awak mancaliak dalam kaco. Caliak dalam kaco, nampak bantuak awak. Jan dikecekan awak dalam kaco tu. Di tantu lewat camin. Camin tantu. Beko ni, nan acak-acak ko, nyo ambo bacamin beko di rumah. Yo, camin tu, ah. Kecek ungku nan dalam camin ko ndak awak ko doh. Itulah dunia. Dicaliak bantuak e dalam camin tu, bantuak awak. Sabananyo ndak awak gai dalam camin tu dunonyo, cuma bantuak awak. Samo awak jo bantuak awak tu, toh. Sobok awak di Balai Lasa, bantuak laki wak, laki wak tu. Bantuak laki den ajo tu bantuaknyo. Laki wak tu. Padahal wak bini wak, wak, bantuak bini wak bantuak e. Bini wak laki tu. Ah, tak kato ko nampak bantuak dalam kaco, bantuak awak persis. Persis bantuak awak bana. Tapi ambo kecekan ka dunsanak dengan hati yang ikhlas, bahwa itu ndak awak tu doh. Bantuak awak, itulah hakikat dunia. Kok kayo urang nampak kini jo jarang oto kuso je lah misalnyo. Oto roda anam e bagalo jo. Timbangan peron e bara? Bara ditimbang, mah, bara dapek kan, 4.000 tu lah. Timbangan tu. Ah, misalnyo. Bagi urang nan indak tahu dikeceknyo cukuik kayo. Ya, oh iyo, kayo ini. Oto je banyak tu. Urang mah manjua sampai sakalian, tajak di kabun, di bisi, di jual-jual. Tapi kalau awak bakaji, babaliak awak kini dari surau dulu cadiak, kecek awak, ndak ado yang jarok kayo doh. Sagalo nan diado dari jarok, sado alah e milik la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Mano-mano nan punyo awak, cubolah. Sabanyak ko awak liek ado punyo awak. Sai, masih sai tadi, sai belum. Liek ado punyo ang sai. Alah mangaji, di balakang lah mangaji tadi. Kayak liek ado ang punyo ang ado. Nah, itu jangan dijar. Nah, itu, ndak punyo itu maksudnyo. Lah dipilah dan dibilik, lah dilihat dan diteliti. Kiro dunsanak, mangko hati kito paliang dalam. Kiranya manga harato, manga oto, manga anak istri yang cantik, manga dunia ini, awak je, ndak awak punyo. Badan awak ko ndak awak punyo. Kingin mah, ambo caliak-caliak, urang Padang Simalungkiang, ancak-ancak saudara laki-laki padusi. Santiang-santiang saudara, bapitih, baladang sawit, bacokolet, sagalo macam. Tapi tahukah Anda bahwa itu semua tidak milik kita? Itu semua milik Allah. Dalilnya Quran, "Lahu ma fis samawati wa ma fil." Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Dengan ayat ini ternyata semuanya titipan. Kadang lupo inyo. Lah raso inyo lah nan kayo dek teriak, lah raso inyo lo nan bapangkek, lah raso inyo lo nan gagah, lah raso inyo lo nan santiang, lah tu mati. Macam kaluaan punyo waktu wakatu mati. Pernah juga? Ada dia. Colah. Oh, kini ko Ni Epa toko Rizky, banyak pitih cawak. Ndak ado eh tu, dok. Banyak Ni Epa tu, dok. Mulai aja tibo Pak Mo tadi. Waduh, eh. Pak Mo tu dia ganda dia. Artis nampak sorang dia. Yalah. Lah, bawa pulang kaji ka sanak, bantu eh sanak, bu yo galak-galak yo, yo. Galak-galak awak ni baru sanak, awak sakampuang, pokok siko lo ni. Kalahiran ambo ko di anak Gilado, ngaji jo mintak nasi, samo jo si I. Alai. Cuma ambo kini dek gagah je ko jadi rupo. Kalau dulu ambo minta sadakah, ambo, "Assalamualaikum," mau rupiah sajak mulai di bengkol tu, ya, sampai ka batua-batua, maaf, ya, salah aja. Alai, Tek Haji barani manyangko pakiah sakali. Asal dia mau rupiah, apa anaknya? Assalamualaikum, mau rupiah. Mau rupiah itu, mana dia apa aja? Apa nama mau rupiah tu, eh? Mau rupiah tadi mari mantap, eh, itu, itu, si itu nanti, si itu. Tak mau juga seduanya, jalan. Lah, bawa kaji pulang bahwa awak ndak ado mampunyo apo-apo. Tu nan paralu tu. Kok ndak awak bisa sombong dek kayo ko nyo? Kok ndak awak bisa sombong dek pangkek? Awak bisa sombong dek gagah, dek santiang awak. Tapi kalau pulang mangaji siko ko, ternyata awak ndak ado memiliki apa-apa. Ternyata semuanya milik Allah. Ternyata jo tubuah-tubuah awak, jo nyawa-nyawa awak, jo sagalo nan ado di dunia ini, ternyata milik Allah. Karano milik Allah, abih milik awak. Kalau abih milik awak, jan gusuah bana iduik di dunia. La takhaf, la tahzan, innallaha ma'ana. Jan gusuah, jan risau, jan panik. Allah bersama kita. Awak tagak ditagakkan Allah. Awak rukuak dirukuakkan Allah. Awak sujuik. Ah, tu kaji patang Salasa bisuak ko di Suo Aluih, ado Suo Nginyiang di Lakawak. Mau mah, eh. Amelek surau itu mah. Surau Al-Ikhlas lah, kau manangkuan Haji Madani, ba. Ah, silakan pai sadolah, eh. Pai gitu, tak tahu, eh, pindah saji, boleh. Bilo tu hari Salasa. Pambaritahuan maaf, ambo sampian 5 baleh datiak. Ari Salasa bisuak ko ambo acara di Pasaman Barat, mangko mangaji bisuak ko ba'da magrib. Sudah sampai magrib, ambo mangaji siko bisuak ni. Lalu nasi tungkuih ni deh. Namo dia mambuek nasi lah, bodoh. Jadi seluruh jamaah semuanya, yang tak ada bapateh, kami lah biek, kami lah biek, kami lagi tuo, kami tak ada masalah. Semuanya silakan hadir satiok patang Salasa sakali 15 ari. 15 ari? 15 ari ajo. Di nan bisuak ko jo minta maaf, ambo dek ka acara ka Simpang Tigo, jam 8 ambo lah bangkek siko. Jam 6 ambo tibo siko, sumbayang magrib berjamaah awak di situ, sudah magrib awak langsuang mangaji. Sudah tu, ambo bangkek jam 8 ka Pasaman Barat. Salam di situ, insya Allah. Dan, celai, bagi kito nan ka pai ziarah ka makam Bundo Kanduang, makam Dang Tuanku, ongkoh gratis, ndak bayar-bayar, 5 piah alah juo doh. Ambo babayia sadolah kini ko. Lah ka pai je bayia. Bangkek awak jo ari Sabtu, pulang ari Minggu, ka pulang awak singgah di Pantai Corocok, Masajik Tagapuang, Pasisia Selatan. Jadi, karano ndak basobok jo beko, nan ma nan ka pai ado di dalam oto tu, beko stiker, "Assalamualaikum," doa samacam beko bagi acik surang. Sabab awak ado batemu lagi, bila lai batamu, kalau indak, ari Kamih kok lewat hadir dalam rangka doa yang bersurah di Kota Pariaman. Apo sampian, Pak, pado lupo ko yang pendek ko. Lai takana ado waktu ibu, sampai-sampai ni ya, bawa awak lagi suak magrib. Nah, sudah magrib, ambo ka langsuang ka Pasaman Barat, Simpang Tigo, acara ka manyampaikan seperti ini juga. Nah, itulah malihat. Ambo ingin dunsanak. Dunsanak ambo, masyarakat kito sakalurga, ambo ingin pulang di surau ko, pulang di masjid ko, jadi sakalurga ko, ado nan ka dibawa pulang. Apo nan ka dibawa pulang, partamo sakali ko, pengakuan diri bahwa awak ndak ado punyo apo-apo. Coba tanyo dulu, lai awak diagiah rasaki dek Tuhan? Lai awak diagiah rasaki dek Allah? Lai pernah awak mamain kamera masajik ko? Lalu lai pernah? Baa bantuak emba awak? Sabanyak ko musajik di Padang Basuang ko, yo, lai ado nampak doh anak mode tu bantuak e tu. Tampek kaia, tampek duduak e, nampak doh awak takah bantuak ko. Ha, ko iyo mah, kalau iyo ndak awak punyo doh, jo jarok balakaruang simin, kato jaroknyo. Iyo nan kayu-kayu ko dimintak doh mah. Kalau duo karuang, ndak usah inyo. Ndak usah lai. Kalau duo karuang sawit, peron. Peron sawitnyo kini lah 1.200 kilo, Pak. Ah, nan bapitih, ambo mintak, masuak ambo sakali, yo. Basamo-samo kito mambangun. Ambo lah takacelongan sakali, Pak. Sajiwa tapi labuah. Ambo singgah siko Jumaik, ari Salasa taun 2000 dulu bana. Ambo jaga aia ka lakang, ado suruah aia tu. Kiro ado Pak Lambo, sing-sing tu. Ambo ado aia, tarima kasih, tentang baju aia sudah. Aja sampai tolak duo kali. Tu nampak ado urang siko lah bayoyo tu, Pak, basi lah ado, kayu lah ado. Kok utang ko baa, dia? Utang lah tu. Sabuik musajik. Ayo, mau ke sana. Kalau bayoyo bukan, kecek urang di siko, kalau ka ateh samo awak mandaki, kalau ka bawah samo awak manurun. Nan barek samo kito pikua, nan ringan, kalau layua jadi talok lah. Sia ka manyudahan suo ko, urang lain apo awak? Kalau awak tu caliak beko, kalau beko mancari pitih, sia nan 10.000 pulang lah dia. Minimal 50. Nah, tu ambo lah, Pak, tu. Yo, oto ambo panuah aja bikin baru oto lah. Dah, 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 dah. Beko kok pakai, ko sudah gaji ko pitih awak tu. Ambo dak minta-minta pitih. Ndak diagiah-agiah ni, beko nak, kalau ndak sagan awak. Ayo, lah, dah, jangan lupa, ko dah hari. Dah hari saja lah, ada saja awak, ko ada di pihak mana, ya, lah. Itulah saja awak punya. Apa saja saya kenal, keluar. Lah, iko dari hati ka hati, beko samo-samo kito manyumbang minimal sakaruang simin. Apolah, apo siang labiah tibo, Pak? Kalau apo siang labiah, pitih lai ka bawah. Iyo. Ko di lua pitih 5.000 jadi. Salah kali pakai, Pak. Jan lipek pitih awak ko tabaliak ria. Kalau bapak pitih satu kadang-kadang. Ciek pitih satu, ini tak salah dua. Apa ju pitih lah tu? Pitih ko nan paliang ketek, tak luak. Kalau ingin pitih awak banyak, caliak Haji Badul. Haji Badul tahu awak? Ah, jadi Haji Badul tu kalau buka pitih, pitih nan paliang ketek luak. Pitih 1.000 luak. Kalau tasadakah, kalau 1.000 luak. Kalau salah dalam pitih tu banyak kali pitih 1.000. Biar 1.000, cabuik kalau 1.000. Nah, beko kito cari dana. Kito ndak main katitiang beko doh. Kito main anu beko, main lelang. Ajo jarok pemilik peron sederhana, 500.000. Kalau 20 ditolak. Itu contoh dia jawab, apa nak minta, mau main-mainan. Sabanyak nan ka dibawa tu, itu tu dia, Pak. Bapitih awak 6 miliar, nan ka dibawa awak sadakah juta. Awak bawa pitih ka musajik 1 juta lah sabuah awak. Awak sadakah 1.000. Bara pitih awak tingga? Bara tingga lai? Awak bapitih tukang main. Nak undang tu, eh. Apa ni, eh? Lah, dewa 1 juta, awak sadakah 1, bara pitih awak tingga tu? Ah, satu itu tingga je tu. Nah, 89 ni ko, martabak lah, bayia listrik lah, bayia iko lah, bayia itu lah. Anak satu awak tingga tu yo, nan ka dibawa ka kampuang akhirat. Lah, kembali ke persoalan kita. Apa soalan kita, Tungku? Memulai Hijriah tahun baru ini dengan ibadah. Anak awak buek ko, puaso. Puaso mulai patang 9, kini 10, bisuak 11. Kalau ndak ado puaso patang jo kini doh, bisuak masih ado waktu. Sahari dapek di hari nan ka-11 doh, Bang. Sudah apo lai? Mandoa yauma Asyura. Allahumma ya qabilal taubata alaihi salam yauma Asyura. Tando urang siko ndak ado mandoa, ndak ado maambiak soalan. Wa ya Idrisa ila samai alaihi salamu yauma Asyura. Beko minta ka labai ka gati wak doa tu. Limo kilo nasi wak, eh? Ini mana ni, eh? Mata nasi. Mata. Ayolah, ayolah, ayo makan, kalau anak, kalau makan, tenang, tenang, makan, makan. Pak, sudah, Pak, ngaji, Pak? Lah, habis, Pak, tu, dah. Tadi 10 hari, ya? Ambo tibo tadi jam 9, gilo jam 10, lah sajam, Pak. Yo, mulai tibo tu, lah, tunggu. Lah, ceramah aja, Pak, dah. Mulai tibo tu, lah, tunggu ni, tu. Aja, kecewa ceramah. Dah, tunggu, iya, dah, wakatu ambo siko. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali, umumnyo seluruh masyarakat Padang Simalungkiang, baiak nan barado di lua ataupun yang barado di dalam, baiak nan di rantau, nan di kampuang, dunsanak sado alah. Pastikan kito mamulai tahun baru Hijriah ini. Mungkin tahun patang ko ado sanak kamanakan nan alun sato sumbayang. Masuak tahun baru, sumbayang. Mungkin tahun patang ko ado awak nan indak bakasapoan. Masuak tahun baru, bakasapoan alai. Mungkin tahun patang ko ado awak nan indak amuah mambayia utang. Kini, bayialah utang lai. Mungkin tahun patang ko kok ado nan alun babini. Ah, apa? Apa bini lah lai? Jan samo lah. Tahun patang ko ka Jumaik lah. Siko awak tapi labuah, ih, lai panuah doh satak jamaik masajik ni. Lai panuah sampai ka lakang. Malimpah, alhamdulillah. Lampau ka siko ka jamaik, eh. Malimpah kan, Mak? Serius lah, boyo, ngicuah lah. Aku urang caliak. Malimpah kan, Mak? Nan bana-bana lah tu, kawan. Malimpah ko sasarnyo 35 urang. Malimpah kan, Mak? Yo, banyak bana ka siko jamaik tu. Ah, kalau ado tahun patang ko nak ka jamaik, ka jamaik lah. Iko lah dikatokan hijrah. Ko makna pindah. Nabi pindah dari Makkah ka Madinah. Nabi Adam ditarimo taubat. Nabi Idris diangkek ka langik. Nabi Yusuf dipertemu dengan keluarganya. Nabi Ayub dicegahan panyakik e. Nabi Musa salamaik manyabarang lauik. Nabi Ibrahim kalua dari panggang api Rajo Namrud. Nabi Muhammad ditolong hijrah dari Makkah ka Madinah. Awak pindah lo dari indak sumbayang, sumbayang lalai. Kalau ambo karen kok bangih siko beko. Baa kok sumbayang na kami di ungku ne engko? Nan ka surugo ungku, ka surugo kami ne mah. Baa kok ungku ipuik lo sumbayang jo dek? Kalau ambo kecek kareh ko mah. Nyo sumbayang dak sumbayang ko mambedan antaro urang jo indak. Boleh minta maaf, ya. Ambo pernah sakali jo pulang masajik, sobok dek ambo jawi. Langsuang ambo tanyo, "Weh, yo, ungku, ungku, eh, antiang lah jadi." Baa ka baa ko je. Takana dek ambo baa ko ndak ka masajik ang tadi, weh. Kecek jawi tu, ambo ko kan ndak urang ungku. Baru tahu ambo sagalo nan Sagalo nan indak ka masajik tu sabananyo tahu diri. Inyo tu dek ndak urang. Bana urang inyo bantuak urang, yo bantuak, yo bantuak urang. Ingin sana kerasnya ya, kerasnya. Di dunia ko ndak gratis sajo, berbayar. Cubolah pikia awak tingga di rumah seseorang. Makan diagiah, minum diagiah, lampu tingga mamatiak, tampek tidua siap, makan minum cukuik. Tapi awak ndak amuah karajo sakali alah tu. Kiro-kiro urang punyo rumah tu sayang mancaliak awak apo banci? Dah timbul di tubuah awak tadi. Takah dulu di dunia, aia barah talok dah jo, minum je jo jak pagi, sampai sanjo, tu batanangeh, batanangeh. Batanangeh sinan apo sinan tai? Ah, kuat. Buah nurun, buah nurun, buah nurun. Ah, tu ado pakai daun sikit, eh. Ado batanangeh, anu, no lah. Oksigen, manuruik jo awak. Pai awak ka sawah, oksigen nunggu sawah. Pai awak ka kamar, oksigen ado di kamar. Pai awak ka dalam biliak, di istri awak ado oksigen. Kok ndak tu mambao-bao oksigen ka kamar-kamar, eh? Ka masuak biliak, kau lihat ado buruang, eh, tu lah tingga. Dari minum buah aja, Pak. Silakan hidup di mana saja, air silakan minum barapo talok di awak. Iduik di mana saja silakan, makan bara talok. Tapi kalau Allah ndak disambah, a kecek Tuhan dalam Al-Quran, dalam Al-Quran Karim, cari olehmu dunia selain duniaku ini, barangkek siko. Jan pai Simpang Godang tu Allah punyo tu. Pai ye kando ka Simpang Godang. Diusia urang Padang Sunggal, Simpang Godang Allah lo punyo. Pai ka Medan, Allah lo punyo. Pai ka Singapura, Malaysia, Allah lo punyo. Ambo mangaji di Malaysia tu, baik samo tanah Malaysia tu siko tu. Urangnyo samo je. Ka Malaysia, ka Singapura, ka Jakarta, ka Bali, ka Batam, ambo mangaji baik tu. Samo je Allah punyo sadolah. Baa raso badan. Sabananyo urang nan indak sumbayang tu, Pak, ndak buliah tingga di dunia. Tapi kadang-kadang, maaf, eh, kadang-kadang awak dalam kapalo ko kan ado diagiah Tuhan suatu alai, a namo e itu? Ayu, tak, tak. Tak. Itu tak namo tu. Ado juo kayu boleh. Tibo di tanah-tanah lambang, tibo di gunuang-gunuang butuah, tibo di batu-batu parah, tibo di aia-aia guntang kaingan, doa, eh. Kalau tatuik tanah kalabang, tibokan di batang tubuah Tuanku Kalabang. Ah, cubolah. Kok ado nan ndak marasi? Awak lah acok awak cubo, tapi itu tantu lah, betul. Apak ambo ahli tu, ahli gayuang, ahli sewail. Alai mau pangajang lo magayuang, si Iqbal bakal ini gayuang kalau. Itu doa, eh. Oh, pangkai ho. Hong doa kalah panah, panah pandang balipai sipai tulah, tibo tanah-tanah lambang, tibo gunuang-gunuang butuah, tibo batu-batu parah, tibo di aia-aia guntang kaingan. Kok takuik tanah kalabang, tibokan di tanah batang tubuah syadu nan dalam. Tu doa gayuang aja. Tuan dia lo deh. Mata-mata awak pakiah tu dianggap remeh. Tahu kudu pakiah. Jangan marah sama dia. Tibo-tibo di Malala itu dikaji di orang-orang. Agak lo jiang gereja. Lah, api wakatu pula. Kalau kalun je, lo sudah. Kalau kalun je tadi. Ah, nah, lah ya, Ibu, kau memang keras. Memang pedas, memang keras. Mode tu zaman kini mangaji sanak. Kalau zaman di guru ambo dulu, Ungku Sutan Hasan Basri dan Ungku Cikaliak, kaji dulu anggai ambo tu basindia-sindiu je urang. Basindia-sindiu, baumpamo-umpamoan. Kalau kini lansuang aja deh. Kalau ndak sumbayang awak, barati nan di dalam tu ndak bapagunoan. Cubolah, ka guno awak iduik di ateh dunia tu. Untuak baladang tu, untuak baladang jaguang tu, untuak mambuek rumah rancak tu, untuak baranak-ranak tiok minggu tu. Baranak je tiok minggu kajo, eh. Tantu dek ni lah. Niat, eh. Jauh, jauh, nak, jauh, nak, jauh, nak. Lah, nak dia bebek baleh. Ah, urang je sado itu, iyo. Aku maaf, aku lah minta maaf. Kalau ndak mode itu, kito urusan lain. Kito beko majasa panjang. Kalau di Indonesia apo majasa jo? Masuak awak ka dalam tansi, tu ado anu tansi paham. Di Sungai Jari, apo? Tapi agak urin. Padang sano. Kalau ingkin wak masuak banyak urang maliek. Si I masuak sansi, banyak awak maliek ingkin mah. Si Saik masuak sansi, banyak awak maliek. Tapi kalau masuak narako, sia nan awak maliek? Cubolah. Jadi awak masuak narako, sia nan maliek? Tahu aja soalan tu. Kok masuak sansi, hukuman dunia banyak urang balas kasihan. Tapi masuak narako ndak ado urang kasihan. Tu nak awak pikia sanak, baiak sanak mudo-mudo, Pak. Baiak ande-ande nan tuo-tuo, bapak-bapak, sako jo sumando banyak, Pak. Tu nak awak pikia lai, santa lai banyak. Ah, di lua kan sanak ambo tu, lai tarang lua aja. Ah, ya. Lai nampak ambo sinan. Ah, lai copo je. Tujuah lah tahu je cerita. Tujuah lah tahu je, bakai. Ah, copo je, alhamdulillah. Wah, sanang je, ini copo, kalau aku je bakai. Coba. Di dunia salinjau, samantara. Di akhirat salamo-lamo. Di dunia ko untuak iduik 65 tahun jo, untuak iduik 70 tahun jo lah kancuang kanai awak mancari kahidupan. Baa carito marantau ka Jakarta, lah ka Medan, lah ka Pakanbaru mancari iduik. Itu 70 tahun di dunia lah. Di akhirat iduik salamo-lamo, weh, sanak. Baa kiro-kiro, baa awak baok makan. Cubolah kito bapikia, adiak-adiak nan logika, wah, nan hebat-hebat, wah. Di dunia jo 60 tahun, limo kapiri wak cari biaya iduik. Di akhirat salamo-lamo wak iduik, baa awak baok kiro-kiro. Nyo adaik lah ado di Minangkabau, bajalan babuah batih, malenggang. Cina lah, kalau kurang urang di Jakarta, ado dibawa oleh-oleh apo, Pak? Dodol. Pulang dari Medan, dibawa salak. Pulang dari Pakanbaru, ado. Aneh. Pulang dari Padang, ado. Pulang-pulang wak di dunia ka akhirat, ado. Lama. Siapa aja itu? Ado lo sutek macam mati bawa lamang lah. Apo disabuik tadi? Lamang jo, eh. Amal. Betul. Cubolah, alah tadi baliak. Kalau iyo amal ka dibawa mati, alah cukuik amal awak ka dibawa mati kini. Kalau alun yo bana, yo bana. Kok sumbayang awak ditantuan sanak, sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, apo nan dipasambahan, baa bana urang manyambah jo disambah. Jan maetong gagah, cantik awak jo di dunia, eh. Wakatu awak sumbayang ni tahu awak ndak sia nan awak sambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana nan manyambah jo nan disambah. Tu bapak guru nyo lah ka tibo ge ungku rumah awak tu lah. Ajo lah tibo ka tangan ko tadi senek latihan jo ah, alok lah. Cubolah, ko lai putuih dek awak, ko mampanjang urusan ko saparo lo cukuik awak tibo di koi. Cukuik saparo masarakaik awak tibo, ko nan ampia-ampia nyo, nan di Padang Dama bahas itu, eh. Di bawah. Lah, iyo, di bawah Padang Dama. Nah, iyolah. Apailah, dangalah kaji sajam sakali 15 ari. Sakali 15 ari kami wirid sajam. Mulai jam 9, sudah jam 10. Kalau bisuak ko mulai jam 7, pas jam 7, sudah jam 8. Kalau ni salah jam, salah. Kebetulan ambo ado acara Palimpik jo Pasaman Barat, mako ambo siko kondisikan sudah magrib. Manga kaji nan tu ko? Kaji samo iko je ko. Cuma ndak pakai jalan ko. Cuma ndak. Pak, indak pamit baliau lo. Ngaji e padudukan. Oh, kami lubiah, ndak ado nan lubiah, nan danga tu. Katakanlah dulu, ko nan ubiliah, eh. Oh, ngaji cecek, oh, gilo, wah. Kalau gilo tu, ambo lah gilo dulu. Aduh, lo sudah itu, nan ubiliah, eh, tu. Oh, ngaji cecek, gilo, wah. Tu ndak bapikia kau gilo, ngaji cecek, baungku tu ndak gilo. Tu ambo gilo dulu, mak gulo ge gilo dulu. Gilo, gilo, gilo. Ndak apo gilo, Makkah, insya Allah. Ndak sabanyak piti jarang, mana piti urang Makkah. Wah, Nepa, cek, ni laki Nepa, rajo ko, ujang ko, cek lah. Tapi mau jo kalau lah panuah. Kami ka Makkah, insya Allah, duo pesawat urang, 900 urang. 900 urang tu tingga ampek urang kursi lai nyo. Kami ka maadokan badikia salafal anam partamo sakali di Makkah. Siko kali mulai badikia tiok tahun mah. Tiok tahun ni badikia siko, ih. Ha, kami di Makkah alun pernah badikia salafal anam sajak bia takambang. Urang Padang Pariaman, ulama Padang Pariaman, tamasuak Bupati Padang Pariaman, maadokan dikia salafal anam di makam Rasulullah, Madinatul Munawwarah. Lah kami cater tu, Bapak Ibu, hotel di situ untuak 1000 urang. Bilo angkek ko? Bulan 3. Beruntung urang nan bergabung bulan kini. Kalau bulan 4, 5 nanti pai, wah, pai nyo ko, ndak ado badikia tu lah. Tapi nan kini ko badikia. Ongkoh murah saja, 31 juta rupiah. Dipulangan ka awak baliak, nan 30 juta, 31 juta tu dipulangan ka awak liak sadolah. Ongkoh pesawat awak, untuak makan awak di hotel, untuak bayar hotel. Ha, tu. Tu awak ado lah ni. Ha, tu kami dapek labiah senek tu. Kan kecil baranak, nak baragah aja. Sembarang je lah, Jo. Ungku tu banyak, itu banyak dapek pitih awaknyo. Ti banyak apo di ungku, ungku awak dah ni. Kadang-kadang urang bali lah. Pai urang sinan, "Wah, labiah pitih dapek di ungku." Bingik ang. Inyo bingik ang, urang cikang kawan. Nyo ado minta ongkoh ke urang, kadang urang pai nyo. Suruah je lah ka anu, ka muko-muko Bengkulu, ari Satu urang ke. Ongkoh mah, ko 500 ribu ongkoh tu. Iya. Ado lah gratis. Ado lah bayia 200 nyo. Ado lah bayia 300. Ado lah bayia ampek, ado lah nan ndak mambayia nyo. Jadi guno, Bapak Ibu, yo, kalau pai baziarah tu, partamo sakali, marasokan tando awak ado baguru. Kalau ndak baguru, awak kan ado baziarah. Ka ma lah guru ndak ado? Guru mati, awak ado tahu jalan tu mati yo. Urang masuak sarugo tu aja CP. Amang ko, ado ko. Amang ado gaji dulu. Ai, boleh pikir tu dia. Boleh ladang, boleh kambiang, boleh jawi, boleh sawit. Ah, goodbye ya lah. Sanang tu sarugo nanti bini 70 urang tu jaku. Ko di dunia dek kaja-kaja, di sarugo nanti lah manunggu, lah mandoa, "Ya Allah, ya Tuhan, matilah si I lakeh, Bang." Dia kecek bidodari. Bidodari tu mandoa awak supayo mati capek tu. Kalau siko, wah. Oh, bako, bako, sanak gaek. Ah, pailah. Pailah cari kaji lai. Lah, itu yang kedua. Yang katigo, dunsanak yang hadir, sarentak dagang ka pulang, saruik tabu di Maria. Bahwa ambo agiah tugas kita, termasuk diri ambo. Kalau untuak amal saleh, lah tahu ajo. Kini lai, sabalun mati, barasiahan diri. Dunsanak, nyo lo lahia ka dunia dulu, ado awak badoso? Oi, nyo lo lahia ka dunia, ado badoso? Kini alah badoso awak? Abihan doso sabalun mati. Kan sanang awak mangaji tu. Ditunjuakan dek ungku nan ka dibawo mati. Ditunjuakan dek ungku maabihan doso, gai. Kok rumahnyo ado barapek tu? Caliak YouTube surang, buka YouTube Muhammad Arif TBS. Pindah kalua bisuak tu, ka 2 hari, ka 2 hari. Deh, itu dulu, ka jual dulu, ka jual dulu. Tapi kalau di YouTube tu, ambo yakin, ndak tambah je. Sabab di YouTube tu sifatnyo manonton je. Manonton awak je. Kalau manonton tu sekadar mancaliak. Kalau kini ndak mangaji, takana dek awak. Ah, tunggu nan ka dibuek lai. Maabihan doso. Di Padang Sibalungkiang, Kabupaten Agam ini, doso urang tigo je, Pak. Kalau di kampuang Sinaha tu juo ampek doso. Ampek doso, siko tigo je. Dulu nyo urang tibo di ateh dunia, ndak ado badoso. Kini lah tibo di dunia, lah badoso tigo, tigo doso. Sabalun mati, abihan doso. Kalau ado juo doso pado awak lai, mati, dijamin 100% neraka jahanam salamo-lamo. Bara awak ko, iyo ka baabihan doso awak. Baduo je salah beda. Lah payah buek doso baabihan awak je. Bara sanak, iyo ka baabihan doso. Doso di Sapadang Sibalungkiang ado tigo. Nan partamo, doso tubuah. Lai dunsanak ambo batubuah? Badoso. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Doso. Nan katigo, doso ati. Lai dunsanak bahati? Doso tubuah a namo e, lai dapek? Ndak. Lai tantu doh doso tubuah awak? Ndak. Ndak. Namo doso tubuah, pa date pa, siak date siak, pa. Namo doso nyawa, sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Namo doso hati, mim dapan mu, nun date na, pa ya bawah piak, muna. Jam ko aniang lah. Ajak tadi baliak-baliak ambo jo, aniang. Tidak pas sama sekali kira ya. Aniang, eh. Dalam kandang aja, ya. Bapak Ibu, doso nan tigo ko di awak tu. Doso tubuah dikecekan tadi adalah pasiak. Nan dikecekan pasiak tu apo tu sanak? Tahu lai bakarajoan? Indak. Liek dulu di wasko tu. Nyo tahu sumbayang tu basungguah batagak. Oi, sagalo dunsanak, sumbayang basungguah batagak. Kalau lai tahu awak maso basungguah, sagalo urang nan indak sumbayang tu namonyo urang pasiak, tamasuak laki awak kan. Kan banyak ko nan mudo-mudo mato ancak-ancak ko suami nan indak sumbayang. Ditagan dek awak, Ni, manyuruah suami sumbayang ko murah nyo, Ni. A tu, ijan dibukak pintu patang Kamih jo patang Akaik. Yo kan duo kali saminggu tu paralu awak dek. Awak iyo nan ndak ko. Panyakik. Sekarang kan malam Jumat, kan pulang apa, Bang? Kalau ndak sumbayang laki wak tu, kecek Rasulullah, ini agak keras tu sanak untuk ibu-ibu ya. Kata Rasulullah, siapa yang tidur dengan suami yang tidak sholat, sama dia tidur dengan babi hutan. Tantu dek awak babi. Amuah awak lalok samo babi? Nah, cek Nabi samo cek tu, cek Nabi dak sampai ka jajo ambo lo. Kalau kecek ambo, lapuak ambo tu. Kasana tu lapuak ambo cek. Tapi kato Rasulullah pun itu, saudara. Pikir-pikir aja. Pikir-pikir ajo, kalau iyo lai picayo ajo iduik ka batuka jo mati, dunia batuka jo lai, mulailah ka masajik lai. Kok kalau awak lai hijrah ni, kok ndak ado jalan. Mandoa jo mau surah ndak amuah surang Allah di rumah tu lai. Dulu tiok rumah mandoa surah. Kenapa doa surah? Seluruh perempuan, Bapak Ibu, akan berpayung di bawah payung Panji Siti Fatimah, bilo nyo muliakan Muharram ni dengan puasa dan mandoa Yauma Asyura. Ah, dulu baimbau lah pai ko katik ko tiok umah dulu. Takana tu di ambo di Kandang Dado, kampuang ambo lagi ketek tu umah. Yuang aja nenek cek wai wai. Ah, awai. Pui apa katik lah. Apa ka mandoa surah? Ah, kini ndak ado lai. Ba sudah generasi urang. Kini agamo sadang di awak be ko. Kalau awak ndak wariskan, kalau awak indak berikan estafet ini ke generasi, kalau awak lah ndak mandoa surah, kau ndak mandoa surah tadi. Agamo ko estafet, Bapak Ibu, agamo kini sadang di awak. Coba sabanyak urang nan sabaluntiang, lai bara urang nan sabaluntiang ko nan lai mangaji di surau anak gitu. Nan ka calon jadi tuangku yo. Kok jadi tuangku tibo tu anak tuangku. Doso lah. Apa sudah kamu? Tapaso yo maju, paupahan ku mai lai. Kok pada gini kok paupahan ku mai, Pak. Kok masih di dalam surau lah, kau paupahan ku sini lagi, Pak. Ah, sudah kok dak takah tu dah. Kalau ado urang siko ka baminantu, ka baminantu yo. Agak jiwa, ya Allah. Kalau baranak anak ambo ko jo minantu ambo nanti, ya Allah, ambo masuakan ka pondok pesan. Lun manganduang ini, ka balaki anak awak tu lah diniakan. Ambo bapak pun lun babini dulu deh. Lun bini deh. Lun bini tu leh mau baranak ati awak tu. Ungku tu ado bini-bini baranak je tu tangah tu. Alun babini lai baniaik, ya Allah. Kok dapek urang rumah nanti kok baranak ambo, ya Allah. Ambo masuakan ka pesantren. Baranak ambo padusi, ambo masuakan pesantren. Samo jo pesantren lah jo di, samo jo anak ambo tu. Lah ka ampek namo pesantren ni. Ka ampek tu SMA kan dia. Baranak nan kaduo padusi. Pesantren jo tamat SD. Nan katigo masih padusi, masuak jo pesantren tamat SD. Kini si Najwa lah kalai anam lo, masih padusi, masuak juo pesantren surang. Oh, pesantren tu kadang baiak ado, kadang baiak pesantren tu. Kalau anak awak masuak pesantren, rajaki awak dilapangkan Allah. Amin, ya Rabbal. Amin. Insyaallah 2023, 2024, Bu, pesantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin akan dibuka di Pasaman Barat, Pasa Kinali. Urang siko kalau masuak Nurul Yakin, ambo gratisan sadolah tu. Lai amuah sakolah pesantren awak tu? Tu lamah jo, lai amuah awak? Teh, ambo agiah stiker penerimaan murid baru nanti. Dijadilah jadi ungku je timo nak awak tu nanti. Lah jadi ungku je lah mati, timo lah. Sabayia-bayia ko bialah yo. Ndak jo muah, gue lah. Bali gratisan lah, gue muah tu. Ah, toh. Jadi, kini sedikit kita sentuh tentang Yaum Asyura. Kenapa Rasulullah maagiah keistimewaan bagi ibu-ibu dengan Yaum Asyura ini? Karena di 10 Muharram ko jo, Pak, Bu, cucu Nabi banamo Hasan dan Husain dipancuang di padang Karbala, tapeknyo sabalun putuih, sabalun pieh, bapisah tubuah jo nyawa. Bapisah kapalo jo badan, diompor-ompor jo kaki di urang. Itu asa main bola internasional tu jo, di kapalo Husain tu jo. Tu batua-batua tuo awak dulu mah, managah awak mancaliak urang main bola. Sabab kapalo Hasan tu, kapalo Husain dipabalai jo tuo. Ah, makanya, karena berhubung dengan cucu Rasulullah, Fatimah maminta satu payuang. Barang siapo yang mamuliakan bulan Muharram ini nanti akan berpayuang dengan payuang panji Siti Fatimah. Itu nah dasar doa Yaum Asyura tu mako diundang labai. Ndak maha doa Asyura tu. Uhan talua ciek buek sabalah 20 labai lah. Labai talua kan sial lah. Tapi kalau ungku, yo dah pian ayam tu nyo. Kalau ungku tu talua lah. Nah, dia sakal 50 lah. Lah banyak tu ada pepo sedia lu ungku. Awak kan itu, kalau untuak baagamo ko baetong bana. Lu sarakah bali buah lo. Anu lu boleh bali talua, bali nasi, sagalo macam, ari wak tabuang. Aduh. Bantuak ndak kapudu bantuak. Kok lai takana, iduik ka batuka jo mati. Kok lai takana, dunia ka batuka jo akhirat, dunsanak ambo. Pastikan kito beramal soleh. Jan sampai dipadia je musajik wak tapi labuah model. Singga urang dicaliak aia model. Di ma tingga urang dari perang si barungkiang, mayui bajasa kami aia dak ado je. Ha, jan lamo-lamo nah dia. Ado dak ado pitih bangunnyo langsuang. Ambo bangun anggaran 3 miliar, Bapak Ibu. Dak ado, dak ado pitih buek taruih je. Ado bopa, tau pa lagi ya. Dak tau pa ndak. Lai tahu ni pambangunan tu ado ganti-ganti tu. Ado ganti-ganti tu surau tu. Bilo sudah surau tu, sudah lah. Sudah cekak tu banyak kan dibuek di Bapak Ibu. Ha, jadi untuak itu, pastikan sisihan razaki awak untuak dibawo ka akhi. Itu doso tubuah. Tahu lai bakarajoan? Nan kaduo lai jo, doso nyawa. Doso nyawa namonyo sin bawasi, ra ya bawariak, si. Siriak ko duo, ado siriak jali, ado siriak kafi. Kalau siriak jali, manyambah salain dari Allah, ndak ado siko urang. Kalau siriak kafi, banyak, baru sakik je pokoknyo, ado dikaji urang. Den lain sakik den rao. Jadi jarak kawan dia, oh. Bayi nak ka peron di kota dia, oh. Bah, sakik kawan. Anjir, oh. Bah, anjir. Mandanyuik yang ku kaki, mambaleh kau kubur, amang gali di bawah pusek. Apo nan manggarik di bawah pusek? Ah, kecek jero, kalau itu yo kan lain penyakit, itu yo kan lain urang. Ah. Ya, ya kan dukun. Dibawo di dukun, diambiak pinggan putiah, diisi aia. Diambiak limo kapeh, tahan dibaco dek pecah. Ah, dilayang limau. Layang tu kiroe manungkuik manggiliang. Bahayo, yo gak parah manungkuik, ya. Layang tu nilai tahan dibaco kan taban, layang sini. Tati lantang, mamanam, tu mamanam ya taban. manggeliang. Ko bantuak-bantuak ko, ndak jauah nan lenggang dari katiak. Sia awak jo. Kan ado sabuik lo ciri-ciri, ado sabuiknyo. Ah, ciri-ciri e. Kuniang-kuniang tinggi, gak mudo urang mah. Takana tadi bana e. Nan kuniang-kuniang tinggi tu minantu e salah. Langsuang bakao panyakik langsuang lah. Baginda. Ah, kaba? Ah, kaba, nah. Takana dek awak, baa kok awak ando bagitu kajo, ah? Apo minantu e? Minantu e? Kana amak dek kajo, rancak bini. Amak lah tuo kana di den. Kok gara-gara apa? Gara-gara syirik. Karano ado tagaso dinyo nan bakuaso salain dari, padoan awak sakik disakikkan, awak sanang disanangkan Allah. Cubolah, awak tagak ditagakkan Allah, awak rukuak dirukuakkan Allah, awak sujuik disujuikkan Allah, awak ado diadokan Allah, awak mati dimatikan. Kalau ado kaji tu, baa kok di urang. Jadi lah, batua lah salangkah. Iyolah dek dikajoan urang. Urang tu mangajoan awak. Lai talok dek urang tu mangajoan awak, kalau ndak digarikan dek Tuhan badan dek urang. Oi, sia manggarikan urang tu mangajoan awak? Ah, kali Allah lah katonyo. Ah, kini kito punta kaji, Pak. Indak ado nan dek urang doh, karano Allah sadolah, eh. Indak buliah surandak padi, surandak bilah nan buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah karandak ati, karandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Semuanya sudah ditakdirkan Allah. Wahai seluruh masyarakat di lua jo dalam, di parantauan, di mana saja Anda berada, pastikan apapun nan terjadi, bao mangan Allah. Itu pe. Apo juo nan tajadi dunsanak, bao mangana Allah, supayo nak salamaik awak. A nan tasuo, a nan tajadi, bao mangana Allah, baru tanang jiwa, baru lapang dado. Baa caro mambao mangana Allah ko? Maaf, kalau ka babao mangana Allah, tantu dewa Allah nan jo. Kalau tantu baa mangana, eh? Cubolah kana dewa amak ambo bisa. Bak ambo tu kana dewa. Ah, jarang tahu bak ambo tu. Bak ambo jauah tahu tu. Si tahu. Ah, cubolah kana amak ambo dewa. Baa ndak bisa mangana amak tu dewa. Karano dewa tak tantu. Batunjuakan namo dewa. Lah, rumah ambo batunjuakan namo, namo rumah ambo si Rahmaniati. Ah, cubolah kana lalu, lalu batua ka depan. Ambo sabuik nampak namo si Nenek ke. Oh, ambo tantu rumah ambo. Ado awak dak tantu dari sana naik ka tu, Allah. Batu-batu, ya Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar. Lah ijau kaniang ado sujuik. Tapi indak jo baka sapon baru sana. Lah ijau kaniang dek sujuik, lah panjang jangguik, lah sentiang dek sarawa paja tu, pai. Tapi indak pakai loan pado bagadiak. Ndak sapo manyapo baru sana. Urang kalau ndak bantuak, eh, kaki, eh, salah eh. Bid'ah juo ko salah eh. Jadi pemuda, jangan sampai masuk aliran-aliran sasek ko kampuang awak. Nan ka ditagah tu mandoa, manuju hari, batahlil, mauluik, sarabak anam, bid'ah aja. Aja dipagian urang itu masuak rumah awak. Apolai kana kamanakan awak. Sekolah 4 hari di Padang, pokoknyo lah haram je sakolah je. Hati-hati awak tu, Pak. Nah, ini siriak kafi namanya. Ado namanya kian lain dari Allah. Ado nan terjadi salain daripado karajo la ilaha. Terakhir, sarantak dalam ka pulang, sanggup ka bambayang, waktu juo masih tinggal 5 menit lagi. Doso ati. Lai wak bati. Oi, dunsanak, lai wak bati. Namo doso ati, min dapan mu, nun datena, payah bawapiak muna. Nan dikecek munapiak ko, iyo di muncuang indak, papek di lua gancuang. Basobo yo ajo dinda. Apa dinda? Ni selesai je gini dia. Yo bana manih bana di bibia, bak batang uli muncuang iko nah. Ba adinda gini lo, sesek anak-anak ge, ba ajo sanang ge. Cubo ko yo elok nah bajalan. Baru tak balakang jo awak liak dojo sagalo nambah lubang dek awak dicuki tu lah. TPS, sagalo macam dibaco sadolah. Mako hati-hati urang munapiak, Pak. Musang babulu ayam. Kecek awak kok iyo ayam, kiroe musang, kapindiang di baliak dindiang, kapasan di baliak papan, manuhuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Ah, tu manapiak sajo. Hati-hati ibu bapak, nyo samo bagaleh jo awak, nyo badunsanak jo awak, samo-samo Tanjuang sukue, samo-samo Caniago sukue, samo-samo Sikambang sukue. Ah, sukue Sikambang, Sikambang, Sikumbang. Ah, Sikambang, Sikumbang, samo, ya, Sikumbang. Samo-samo koto, samo jo ambo koto Sikumbang, Sikumbang, lah. Ndak ado surang koto sabanyak urang lah. Alah, malang lah, urang siko, ndak ado suku koto lah. Suku paliang rancak tu kan suku koto. Mamacik pemerintahan di Indonesia ko paliang lamo urang koto je. Sia presiden paliang lamo di Indonesia je? Ah, kan? Namonyo kan Suharto dia. Ado suku koto, Suharto dia. Kalamak dia ungku, ya. Lah, jadi akhirnya doso nan tigo ko, Bapak Ibu, harus dihabiskan. UBE, iman, Islam, tauhid, dan ma'rifatullah. Ambo sarankan seluruh masyarakat nan hadir kini, hadirlah, ikutilah kajian tarekat Sabari yang baru di lakang rumah Pendeta Haji Mariani itu, satiok ari Salasa, sakali 15 ori. Mudah-mudahan mandapek kito barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Baru sanak liek dojo pitih wak lah sakuak lai. Lai takana nan tadi tu, Wak. Yo kan sudah anu WC wak beko, Wak. Ah, samo-samo bodangan beko sia nan ka malelang beko, ko pemuda, ko katik, protokol tadi bagai. Kalau ado beko 1000 jo, jo tibo jo. Nah, itu je. Minimal sakarang simin jadi ko 81 ribu. Lah, dari ambo sabagai anak kamar kaluar siko. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang lantuangkan ayat sanak nan di lua jo nan di dalam, tasingguang ka turun dalam baco kaji, ambo sanak kamanakan dari siko, minta maaf lahia jo batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo-samo, makan maaf sadonyo.